¿Qué pasa con los gatos? O mejor dicho, los michis. Aquí tienes algunas curiosidades de los michis. 1. Se cree que los gatos pueden ver en la oscuridad, pero eso es falso. 2. Pueden dormir hasta 16 horas al día, que flojos. 3. Son muy buenos, escalando gracias a sus garras, pero son malos bajando, ya que solo están diseñadas para subir. 4. Son muy limpios y se pasan gran parte de su vida limpiándose. 5. Tienen un lenguaje corporal muy desarrollado y pueden expresar emociones como la felicidad, la tristeza y el miedo. Así que recuerda no ser tan curioso, los gatos tienen 7 vidas.